Hi, my name is Maddie Torres and welcome to the Children's Museum Houston Virtual Storytime. Hola, mi nombre es Maddie Torres y bienvenidos a la Hora de Cuento Virtual del Museo Niños Houston. Today's story is sponsored by the PNC Foundation and we would also like to thank them for the support of the Para los Niños program. La historia de hoy está patrocinado por la Fundación PNC y también queremos agradecerlos en el apoyo en nuestro programa Para los Niños. La historia de hoy se llama Un gato y un perro, escrito por Claire Masurel e ilustrado por Bob Kolar. Today's story is called A Cat and a Dog, written by Claire Masurel and illustrated by Bob Kolar. Un gato y un perro vivían en la misma casa. A cat and a dog lived in the same house. Pero no eran amigos, but they were not friends. Peleaban todo el tiempo. They fought all the time. And night, y en la noche. Perro torpe. Clumsy dog. Gato molesto. Fussy cat. Y día and day. Perro sucio. Dirty dog. Gato perezoso. Lazy cat. Peleaban por todo. They fought about everything. Los mejores lugares. The best spots. La mejor comida, the best treats. Pero más que nada, peleaban por los juguetes. But most of all, they fought about their toys. ¿Ves estas garras? No te acerques a mi ratoncito. See these claws? Stay away from my mouse. ¿Ves estos colmillos? No te acerques a mi pelota. See these fangs? Stay away from my ball. El gato y el perro jugaban solos. The cat and the dog played on their own. Mordisqueando, chewing, persiguiendo, chasing. Rodando, rolling, atrapando, catching. Hasta que un día pasó algo terrible. Then one day something terrible happened. Oh no! No sé nadar. I can't swim. Oh no! No sé trepar. I can't climb. No había absolutamente nada que pudieran hacer. There was absolutely nothing they could do. ¿Nada? ¿Nothing? Ya sé. I know. Ya sé. I know. Yo sé nadar. I can swim. Yo sé trepar. I can climb. Toma gato. Here cat. Toma perro. Here dog. Un gato y un perro viven en la misma casa. A cat and a dog live in the same house. Y ahora son los mejores amigos. And now they are the best of friends. The end. Fin. Thank you for joining us for our virtual story time and we hope to see you next time.
Gracias por estar con nosotros hoy en nuestra hora de cuento virtual y esperemos verlos la próxima vez. Bye, adiós.